vibes ang musikang taglay, pagkakaibigan ang inaalay. Kabalen, halika na, sa Bright Light sumama, isang paniniwala, sa Diyos nagtitiwala. 91.9 Bright FM, 91.9. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy life. Enjoy Bright. Friends tayo. Bright FM. Enjoy Bright. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy life. Enjoy Bright. Friends tayo. Bright FM. Bright FM. Friends tayo. Sa 91.9, friends tayo. 91.9 Bright FM, 91.9. Friends tayo, 91.9 Bright FM, 91.9 Bright FM. Friends tayo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria. At kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku, alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anti ing gigkas mung amanu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing Divino Verbo mikatau nyang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran na bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Amen. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, king kaladua mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatau nang taung Jesucristong Anak mu, uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakyabutan mi nung maransan ing ligaya ning pangasubli nang mebie, alang-alang sa pu iti kang Cristong Ginu mi, ya nasa. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni manggaman king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni manggaman king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni manggaman king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampon ning Anak, ampon ning Espiritu Santo. Amen. This is DWPL FM 91.9, a proud member of the Catholic Media Network. Coming to you live from the news desk of DWPL FM 91.9. This is Bright Light News. Magandang tanghali, ito ang Bright Light News. Mananampalataya, hinimok ni Cardinal Tagle na makiisa sa PCNE 2026. Para sa mga detalye, hinimok ni Cardinal Luis Antonio Tagle, Pro-Prefect ng Dicastery for Evangelization, ang mga mananampalataya na makiisa sa 12th Philippine Conference on New Evangelization o PCNE 2026 na may temang Sangkay, I have called you friends, mula sa Ebanghelyo ni San Juan. Ayon kay Cardinal Tagle, ang taunang pagtitipon ng PCNE ay pagkakataon upang pagnilayan kung paano maisasabuhay ng mga Kristiyano ang mga paanyaya ni Jesus na ituring ang isa't isa bilang mga kaibigan. Ipinaliwanag ng Kardinal na ang pakikipagkaibigan ay hindi lamang dapat na manatili sa salita, kundi kailangang makita sa paraan ng pamumuhay, pakikitungo sa kapwa, at maging sa mga istrukturang binubuo ng simbahan at lipunan. Binigyang diin niya na ang tunay na pagsunod kay Kristo ay nangangailangan ng paglikha ng mga komunidad na nakabatay sa malasakit, pagtanggap at pagkakaisa. Isasagawa ang PCNE the 12th mula July 24 hanggang 26, 2026 sa University of Santo Tomas o UST Quadricentennial Pavilion sa Maynila. Mahahati ang pagtitipon sa dalawang bahagi, ang PCNE for All sa July 24 hanggang 25 at ang PCNE All Youth naman sa July 26. Tampok sa unang araw ng PCNE ang pagluklok sa imahen ng Our Lady of the Rosary ng Manaoag, banal na misa na pangungunahan ni Manila Archbishop Jose Cardinal Advincula, at keynote address ni Naval Bishop Rex Ramirez tungkol sa relational conversion o pagbabago ng ugnayan ng tao tungo sa pakikipagkaibigan kay Kristo. Pangungunahan naman ni Cardinal Tagle ang Heart to Heart na may paksang Friendship and Accompaniment, at ang plenary talk na pagtutuunan ang The Banquet of Friends, The Eucharist as the School of Relational Conversion. Nananawagan si Cardinal Tagle sa mga laiko, pari, relihiyoso at iba pang mananampalataya na makiisa sa pagtitipon upang sama-samang tuklasin kung paano maisasabuhay ang mensahe ng pakikipagkaibigan ni Kristo sa kasalukuyang panahon. Unang isinasagawa ang Philippine Conference on New Evangelization noong 2013 sa pangunguna ni Cardinal Tagle, na nooy Arsobispo ng Maynila, bilang tugon sa panawagan ng Simbahang Katolika para sa evangelization. At ako po si Kyle Gumbok. Magandang tanghali. This is Bright Light News. This is DWPL FM 91.9, a proud member of the Catholic Media Network. Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. 91.9 Bright FM, 91.9 Bright FM. Friends tayo. Masayang panugtuan, keni na pilasan at pigunaman ring turu ning pisamban keni king Kwentuhang Katoliko. Welcome po to our new week keni pu kekatamung programang Kwentuhang Katoliko. Ini pu ing catechetical program ning Archdiocese ning San Fernando keng kekatamu pung Commission on Evangelization and Catechesis. Ba-greet ku pu kekayu ngan, right away, I would like to greet kung sakaling nanonood na sila o baka nagsisimba pa sa Chapel of the Holy Eucharist sa 12:15 PM, ha. Greetings po kay Regina, Reg, and Leo Jimeno. Nagsisimba po sila sa Chapel of the Holy Eucharist. Leo is from Baler, Aurora, and Reg is from Manila. So, welcome po. Ini po ing kekayung Among Mon, saying hi po kekayu. At masaya da ko pung kukumustan. Kumusta na kayu po? It's been how many days? Saturday, Sunday, Monday. 3 days tamung e mikikit from Saturday, Sunday, and Monday. So, masaya kami po at medyo delayed tamu mu pung bagya at I hope you're having a nice lunch or yari na kayu pung mengan. Hello po kekayu ngan at welcome to our KK for today. You, Brother Aaron, how are you? Sorry. Mayap a gatpanapun pu kekongan, ne, kakaluguran tamu ken. Siyempre, shout out pa mu pu, ne, kareng kanakung pengari, kang mami, ampo kang daddy. Hello pu, Mami and Daddy, no? And of course, siyempre, kang atsi ku pu, kang Kuya Ian. Hello pu keka. Ian Farrell. Yes pu. At kang among na rin pu. Hello pu kang among. At siyempre, e tayu pu kakalingwang i-shout out. Tula. Tula, ne? Tula ning bie. Ayan pu, i Labi Dabs. Hello pu kekayu, mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Okay. At ita pu. Siyempre, pasalamatan tayu pu. I think, first time mekapagmisa ya king kekatamung radyo, ninu pu ya? Opo. Ing migmisa tamu, ing Kapampangan a Saint Paul, yes, Among. Pu. I Reverend Father Brian Paul Tayag, SSP. Tau ya pu kening De La Paz, king sakup na pu ning Holy Rosary Parish, Pau, Santo Tomas. So, ala tamung mag-celebrate ngeni to greet anniversary or birthday. Bukas pu kanya. Bukas yata. Okay. I Brother Aaron pu, bie na la kekayu ning numero na ning radyo. Bayu tayu pu pipagkwentuan ining, it's a very inspiring milyari, ne pu, ing pamandalo na pung Santo Papa Leo ka-14 keta king Lampedusa. What is, where and what is Lampedusa? What does it stand for? Ne pu, pota first time de pung damdaman deng aliwang listeners and viewers tamu, Lampedusa is located at the southern Italian island. Ne pu, it is a southern Italian island which is a crossroad for migrants, ne pu, migrating from Africa, North Africa to Europe. They call it the gateway to Europe. Metung ya pung makasaysayan a lugar, uling it is a place of tragedy. Ne pu, children and old people perished kareta pung karelang pamaglayag, ne pu, riding their boats, crossing from North Africa, hoping to enter Europe through this northern island of Italy, which is called Lampedusa. Minta ya pu karin i Pope Leo recently. Brother Aaron, the numbers of the radio. Okay pu, dakal pung salamat, Among. Para pu kareng abe tana at bisa pang makiabe king kekatamung kwentuhan, kareng ating greetings o nanu man pu a buri yung ipayabut, malyari kayu pung mag-comment karing kekatamung live stream. Ing kekatamu pung Facebook page, yapin ing Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM. At para pu kareng previous episodes tamu at miyayaliwa pang content, malyari la pung alben at balikan king kekatamung YouTube channel. I-search taya mu pu kareng YouTube tamu ing ASF Radio Station 91.9 FM. Atin tamu naman pung TikTok, Follow us at 919 Bright FM. At syempre, e ya pu kakalingwang i-download ing kekatamung mobile app, yapin ing 91.9 Bright FM. Available ya pu king Google Play Store at Apple App Store. For inquiries, advertisements, and donations, our accounts are shown on the screen. Akit tala pu reting email, contact, and account numbers karing kekatamung captions. Malyari la rin pung akit deti king kekatamung website. I-search taya mu pu ing www.brightfm.ph. Dakal pung salamat at ipamalita taya rin pu karing aliwa pang tau, atin tamung radyo makasaup king kekatamung bie kasalpantayanan, ban kanita lalu la pa pung dakal ding kekatamung kekaluguran. O ita pu, at siyempre masaya tamu welcoming our silent listeners, ding kekatang orig, at sharing kekatamu pung silent mu namang online viewers, at siyempre pasalamatan tala pu ding mag-message at mag-shout out kekatamu. Ne pu? So, ining date na pu nitang siguru pota abalu taya pu nung kapilan ya itang specific date na ning, ito July 6. Is it July 6? July 4. Thank you, Miss B. Ing pung researcher tamu, BNB, Beautiful and Brilliant. Wow. Pope Leo the 14th landed July 4, ne pu. Ala pa man pung pabulan, king Lampedusa at 84, o ita pala, sorry, July 4, Saturday, 8:54 a.m., marking the beginning of a very important visit to the southern Italian island. Tapos sinabi tamu nandin, which is the crossroad of migration from South Africa to North Africa, sorry, to Europe. Can we read it, Aaron? He visited the cemetery of the island, stopping at the tombs of the migrants, So, atin yang kutkutan, ne? Including children who lost their life trying to reach European shores. He then passed through the Gateway to Europe monument, a memorial for migrants who have died at sea, and then blessed a plaque which renames the Favaloro Pier after Pope Francis, who visited Lampedusa in July 2013. So that was 13 years ago, ne pu. So, keta pung picture akakit tamu on screen, I think that is the monument. Ita pung memorial for the migrants who died. Makanyan ya pu maging makasaysayan ining lugar a ini, ining Lampedusa Island a ini. Uling it is a place of both hope and tragedy. Hope and perhaps victory for those who successfully cross from North Africa via this gateway to Europe, Italy, ne pu, and other European countries. And then, those who perished. Deta pung ma-shipwreck, deta pung mag-capsize sa boat, o kaya naman keta pung long and difficult travel da pu, the riding their boats, their ship, they suffer death or perhaps even accidents and sicknesses. Ne pu? So, they died. So, it's a monument to the migrants, a memorial to the migrants who died at sea. So, me-rename ya pu itang Pier Favaloro Pier to Pope Francis. Uling balamu, Aaron, itang pamandalu nang Pope Francis 13 years ago, it opened the eyes of the world, the ears and the heart of the world to the meaning of Lampedusa. So Lampedusa is not just a place. Lampedusa is a reminder, a sign. Ne pu, o ita pu, can you read it, Brother Aaron? Molo Papa Francesco. So, the pier, okay? Opo. Kaya pu e. Italian ya. Italian. Can you read it? Mag-Italian tambag ya. Luogo di approdo, speranza e umanità. Umanità. Lampedusa, 4 Luglio 2026. That is the date. Yes po. Papa, Papa Leone. Ayan. O ita pu, gagaling. Ayan. Galing, ah. The Molo Papa Francesco, formerly known as Molo Favaloro. Ing paluta pa naman, pansit molo, ne? Is the primary pier. So, I think, it's the Italian word for pier. Kaya pu ita pung dock, pamagtak da ring barku. Rescued migrants on the island of Lampedusa, Italy. The pier was officially renamed and dedicated to Pope Francis on July 4, 2026, 4 Iulio, commemorating his historic 2013 visit to the island. Brother Aaron? The pier now features a plaque reading Molo Papa Francesco, Luogo di Approdo, Speranza e Umanità. The pier of Pope Francis. Place of landing, hope and humanity. You see, place of landing. E tayu pa manabasa nandin, binanggit na ning amanung hope. And then, Pope Leo. Pope Leo XIV visited the location to bless the plaque and honor those who lost their lives crossing the Mediterranean. Okay? So, thank you for that, the place of landing and place of hope. And then we continue, Brother Aaron. Before returning to Rome, Pope Leo XIV celebrated Mass and greeted the local authorities, children, and volunteers. Today, I am here to tell you that the Pope continues to walk with you, to support you, and to encourage you. Wow. Pope Leo XIV said to the inhabitants of Lampedusa before celebrating Mass, "We have gathered here to draw from Christ the love that only He can give us, so that the world of today and tomorrow may be more human, more human for everyone." More human for everyone. Kasanting na pu, ne? Look at the words of Pope Leo. To draw from Christ the love that only He can give. Dakal, dakal lugud, dakal lugud ing araranasan tamu. But there is a kind of love that only Christ can give. It is the life-giving love, ne? The love of sacrifice of love. Pope Leo has called on European leaders. So, lonye pu ne. Sabi ku pin pu nandin, Lampedusa, it is not just a place. It is a reminder. So, Brother Aaron, balamu maggewa neng platform. Gewa neng platform ning Papa to communicate an important message to the world. Balamu, the great concern for migration and the different dangers that they face, ne pu, ginamit ne pung Pope Leo, of course, 2013, it was Pope Francis. Pope Leo, itang kayang makasaysayan a pamamisita king Lampedusa as, you know, as a, nanu ita sinabi ku, Brother Aaron, as a stage. Nanu ita, I already mentioned the word e. Ita pung gewa ne pung paralan itang pamamunta na king Lampedusa to communicate a very important message to the world, ne pu. He made it. Ano itang word that I was saying? Kakalingwan ke. But anyway, can we read that, Brother Aaron? Pope Leo. Pope Leo XIV has called on European leaders to rise to the momentous challenge of handling migration as he visited the Italian island of Lampedusa. The pontiff urged Europe to help new arrivals integrate better and improve conditions in their home countries. During a mass on the island, which received tens of thousands of migrants a year, those who have lost their lives in this sea are victims both of decisions that were made and of decisions that were not made, the Pope said. Ing kasing issue on migration, Brother Aaron, ing pamananggap kareng migrants, it's always a government policy. Itang ausan dang foreign policy na ning gobyerno. How to, will the government allow entrance to them? O benvenuto, welcome, Pope Leo, Leone. Or will it not? Nya pin pu itang apil nang Pope Leo, ketang kayang message from Lampedusa, itang migration center kanita, is to integrate, ne pu, world leaders, ne pu, to help new arrivals integrate better and improve conditions in their home country. So, ing pupuntu na pu ning Santo Papa, not only Italy, but the rest of the European nations where migrants come. O, siyempre, deni pung bansang areni, atin lang batas, atin lang policy. Na ning kai, ita pin pu, the suffering of the migrants comes from decisions that were made, no, it's either not in favor of them, not accepting them, or detang e megawang decisions for their welfare. We continue. Since becoming the head of the Catholic Church in May 2025, the Pope has repeatedly called for greater support for migrants and criticized anti-migrant policies. His trip comes 2 weeks after the EU approved European Union. Union approved tougher migrants. Tougher. Approved tougher migrants rules that allow stricter border controls and broader detention powers. It marks a wider trend of governments hardening their stance on undocumented migration, with many, including the UK and Italy, adopting measures aimed at deterring it. So, you see, deterring it. So, against this background, ne po, na minta ya i Santo Papa Leo king Lampedusa, ya pin pu ing the implementation of, 2 weeks pa mu, tougher migrants rules and broader controls and detention power. So, i-detain la, Brother Aaron. So, if they are undocumented, there are certain governments na outright detention, ne po? So, ita pu ing trend karing gobyerno, hardening their stance on undocumented migration, ne po? Many, e wari, even the United States, ne po, with the government of President Donald Trump, makanyan mu naman ing strict rules on immigrants, ne po? So, we continue, Brother Aaron. The Pope began the trip with a visit to a cemetery on Lampedusa and prayed at the graves of migrants who had died while making the dangerous journey from Africa to Europe across the Mediterranean Sea. He also stood at the Door of Europe memorial for those who had perished attempting the crossing and spoke to a migrant family. From this far-flung corner of Europe on the Mediterranean Sea, one can more clearly perceive the momentous challenge that the phenomenon of migration poses to European societies. The Pope told Catholics on the island, "Europe is capable of addressing the crisis in this region in a comprehensive manner, integrating immediate relief efforts into a long-term strategic plan capable of receiving, protecting, and supporting and integrating migrants, while assisting developing countries so that no one is forced to emigrate." So, kasanting na po, ne? So, Brother Aaron, kakaluguran, ipung sinabi na ning Santo Papa, adwa ya ing kayang didinan pansin. Itang bansang pupuntalan da reng mag-attempt, neta pung dang immigrants, ampo pa pu itang bansang lalakwan da. So, bakit mamako la? Bakit lalakwan de ing bansa ra? It is because ita ping amanwa na ning Santo Papa, ne po, to improve, to help develop countries na munlad la economically so that e na la mapipilitan. Brother Aaron, ninu ing bisang mako king lugar a kayang kebaitan? Who will want to leave one's own native land? Karin la reng pamilya mu, karin ka mibait, karin ka meragul. But it is extreme poverty and despair that push them to, you know, abandonment. Nya pin pu ngana nang Pope Leo, lo nye pu, e pu suntuk sa buwan ing sasabian nang Pope Leo. I think this is the product of the church's conscientious and, you know, committed handling of the migration problem. Global, ne po. Kasi sabi ng Pope Leo, binasa mi ne, Brother Aaron, Europe is capable. So, e ya pu kaini, e ya pu theory, e ya pu manula ing Santo Papa. I believe this is the product of a intensive study na for the Pope to say that Europe is capable of addressing the crisis. So, ing migration is a crisis. Uli pin ating mga disgrasya, mga mate. Ne po? So, nanu ing gawan na ning Europe? Comprehensive program integrating. So, e do pu dapat palakwan. Integrating immediate relief efforts, itang pakibatan lang agad-agad, agaran ngara pin, agaran. So, these people are in crisis. E la sinake bangka reni para magkaila, mamasyal la, no? They are in a very critical situation na likwan do ring bansa da and risking itang malaut a malaut a pamagbiyahe. So that the two things that Pope Leo is asking the nations of Europe, immediate relief efforts, agarang pakibat king pamangailangan da, and then the long-term strategic planning, ne po, of receiving them, protecting them, and supporting them, and integrating. Can we read the four important words, Brother Aaron? Receiving, protecting, supporting, and integrating the migrants. So, adwa ya pu itang kareng host countries of Europe, na sasabian ning Santo Papa, na maniwala tamu, Brother Aaron, uling makwalta la. They're capable, economically capable la pu na ita pung immediate relief, tang saup, ampo pa pu itang long-term strategic planning para ketang ausan tamung receiving, protecting, supporting, and integrating. Pero e ya mu pu, e ya one-sided ing tatalakaran na ning pisamban ning Santa Iglesia. While the church, ne po, is asking the European countries to, you know, to help the migrants, ita mu namang bansang lalakwan da. Kening data tamu, kening information tamu, most of them are coming from, Brother Aaron, Africa. North Africa. Ne po, so assisting developing countries para ing tau potang mika opportunity neng decent kabiayan king lugar na keng bansa na, mako ya pa. E ta na pu lalaut king mismung bansa tamu. So many Filipinos are overseas workers, OFWs la pu rin, dakal a millions of Filipinos are OFWs. Ita pin pu sasabian dang seeking greener pastures. Ne po, to provide for family. Deng turista, meager percentage la mu. Deng dakal a dakal a makakalat king mabilug a yatu, they are overseas Filipino workers. They are either permanent residents or already citizens or immigrants of this country. Ne po, kasanting na ning sasabian na pu ning, bala tamu pu, Lampedusa is, nanu yan, nukarin yan. Ali, atin yang mensaheng malinong-malino ing Santo Papa king pamamunta na king Lampedusa. Ne po, he makes his pastoral visit to Lampedusa to make itang ausan tamung an important call. Ne po, gewa ne pung platform, that is the word, Brother Aaron. He has used the Lampedusa visit, like the visit of Pope Francis in 2013, as a platform to appeal to the European countries and, of course, other countries na maging maganaka kayu. Nanu ita? To be more human to everyone. To be more human for everyone. Makarima ya pa mu, ne? So, ita mu pung Pilipino, mapagmaragul tamu, Brother Aaron, because for a long time, siguro in addition nini, we had so many Vietnamese refugees in Bataan. We welcome them. Can we read that again, Brother Aaron? Paki-encircle tala retang nanung aduanan ning Santa Iglesia kareng host countries. Receiving, protecting, supporting, and integrating. Integrating, RPSI. Receiving, protecting. Yaku, we are so blessed. When my niece, our eldest pamangkin, Camille Binuya Hernandez, she was working at the DBM, Brother Aaron, Department of Budget and Management. Menakit ya pung family migration to Canada. And migpalub ya pung data about her husband, Reggie Hernandez, and Reginald Hernandez, and our apo, no? Ana Carmina. Akaliwanan ne pu ning paunakan ku yan. And then suddenly, mayaus na to Canada. And Canada, yan sabian da pu ring kapatad ku, Canada is a very welcoming nation, a very humane nation kareng immigrants. Yan pu. Nya pin pu, akit mu pu kanu Canada, talagang multiracial la reng makatuknang king Canada. Very tolerant, very respectful kareng aliwang lahi. Ne pu? At nake pu kasaya, kasi bayu ya pu, kanita, Brother Aaron, munta ka, mag-abroad ka, karas mu kani, kanita ka pa man tuntuknangan mu, bale mu. Pero when Camille, Reggie, and Carmina left for Canada, e la pa pu ka, immigrants la pa, mig-permanent residents la until they became Canadian citizens. Atin nang makapanayang tuknangan karela. As nang ka very, very, you know, nakang ka-secure and safe potang balu mu, ating makasadyang mag-welcome keka. Because it is never easy to leave one's country. Aliwa la pu reng turista, ne pu, reng turista, mamasyal la, and then muli la, deng rugung tourist, deng OFWs, deng kekatamung mig-migrate aliwang lugar, they mekipagsapalaran la, e la pu mamasyal. Makipagsapalaran la, ngeni pu, yan na naman. Atin ku pung kaluguran a matalik, i Vince, he is from Pasig, Candaba. Kukwentu na pu kanaku, ing bagsik at makatakut a pamamomba a malilyari king Kuwait. Ya pu mismu ketang flat o ketang tuknangan na talaga pung dadagundung ing sika na pu ding bagsak da ring bomba when Iran bombs Kuwait, ne pu. So, e pu mayan ing bie ra. So, nakang kadelikadu bili, nakang kadelikadu na bie. Potang lakwan me itang safety na ning kekang bale. Ulitan ku pu, e la mamasyal den, makipagsapalaran. They gamble, they take the risk. At oyni pu ing Santa Iglesia, appealing to the European countries and to the world using the platform of the Lampedusa. Keta pung ausan tamung receiving, protecting, supporting, and integrating the migrants. Beautiful, beautiful pamipagkwentu tungkul king Lampedusa. Okay? So, it's 1:02, Brother Aaron. Opo. Mag-break tamu. Okay po. First song ya pa yan, eh. Yes po. First song. Ituki ta na la. Opo, two songs. Sige po, pansamantala taya pa mu pung pututan ing kekatamung kwentuhan. Pakiramdaman tala pa mu pu rening aduang kanta, ampo pu rening mapilan a paganaka. We'll be back po. Magbalik kami po. Ing July 26, ya pin ing aldo kafiestan ding pengari ning Nuan a Birhen Maria, di San Joaquin at Santa Ana. Akakit tamu kari San Joaquin at Santa Ana ring makapagmulala nang kalam at grasya ning Dios. Ayayaninag tamu karela ing kabanalan at tune namang meyakit king karelang anak, ing Nuan a Birhen Maria, Indu ning Kapampangan at Indu ning Kapaldanan. Kabang gaganakan tamu ing piesta da rening banal a miasawa, ipanalangin tala naman detang babaing miraramdam, ring magnasang mikaanak at antimurin ring kekatang ingkung at apu, ban king pamamilatan da ri San Joaquin at Santa Ana, maramdam ngan ing karelang panalangin at kayadwanan. Ing radyo ning Arkidiosesis ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM, kayantabe taya naman king pamigaganaka king piesta ra ri San Joaquin at Santa Ana. Ini pu i Reverend Father Jesus B. Layug Jr., kura paroko ning parokya nang Santa Ana, king Poblacion Santa Ana, pupuge kekayu ngang masayang fiesta da ri San Joaquin at Santa Ana. Boston. Mumuna pung dili, pasalamat tamu king Ginu for the inspiration na ibuklat taya pu ining kwentuhan tungkul king Lampedusa. Ne pu, siguru inyang mumuna yang akakit or daramdaman kekami, Brother Aaron. So, nanu ya yan, nukarin ya yan? So, you see? So, a place of hope, wa, it was a place of tragedy. But it's also a place full of hope. Lalu na ngening Pope Francis and Pope Leo, ne pu, have made use of Lampedusa as their platform to sound off in concerns about migration. Talaga, mabilug a yatu, ne pu. So, we conclude ini pung kekatamung pamipagkwentu tungkul king Lampedusa, muna dili honoring our Filipino, ding immigrants, ding meging aliwa nang citizenship, and most of all, ding kekatamung Filipino migrant workers. God bless you all po. The Pope's, we read, Brother Aaron? The Pope's visit speaks to every one of us. Kande Abdurrahman, a migrant who arrived in Lampedusa in 2015. Balamu itang newscaster, ne? Isol Abdurrahman. Keng GMA News, ne pu? Abdurrahman. Opo. Told news agencies Reuters. Reuters. It was a reminder that our stories are seen, that welcome is not just a word, but an act of humanity, said Abdurrahman, now a cultural mediator with the International Rescue Committee. Galing, ne? Welcome is not just a word, but an act of humanity. Nya, pin ika sabian kung Brother Aaron keng misa, tang let us offer each other the sign of peace. Peace is not just a greeting, it is a blessing. Because it is not our peace that we give, it is the peace of Christ. Kasi sabi ning pari, "The peace of the Lord be with you all." So it is the peace that we give, the peace that we receive is the peace that we give. And the peace that we receive is Pax Christi, the peace of Christ. Nya pin pu, when we give the peace of Christ, it is not a greeting, it is a blessing. Ne pu, it's a blessing. So, tandanan taya pu ita, welcoming others, itang tanggapan tala, respetuan tala, kilalanan tala detang, you know, daratang keng bie tamu, it is an act of humanity. At ina kung misan dimdam, Brother Aaron, itang ipag-discuss kami tungkul kareng immigrants. Kaybat ating metung a sinabi ngana, amu ngana, nung alimbawa ing metung a presidente, buri na talaga ing bansa na kareta ya mung lahi nga ita, ne pu, taping America for Americans, ngana ne. Itang slogan na pung Presidente Trump, "America for Americans," ngana. Kaybat ita mu ngana, we defend the migrants, ngana, we ask for their rights. Pero ngana ne, ini sinabi na, abusado la naman kasi e, ngana. They break rules, ngana. They do not follow the law, ngana. Manabuso la, mamerwisyo la, ngana. Sabi ku, agyang nanu pang sabian yu, those are exceptions than the rule. Uling, bisa na mu ta ali, history will tell us that there are nations which were built by immigrants la ring migtalakad kareng bansa. So, we continue. The Pope has made support for migrants a central theme for his papacy, frequently putting him at odds with US President Donald Trump. Amerikano lang pareho din, ne pu? Prevost, ne pu? Iya pung Pope Leo, Amerikano ya pu yan. Whose anti-immigration stance he has called inhuman. In a letter addressed to fellow Americans on the 250th anniversary of US independence, the pontiff said the Catholic value of defending life included welcoming, protecting, and assisting immigrants. He recalled how immigrants' sacrifices and contributions have shaped the nation's history. You see? Built by immigrants. E tamu pu a-deny ita. To receive them with compassion and generosity is not only an act of charity, but also a recognition of the dignity that belongs to every human person. He wrote. God bless Pope Leo. God bless Pope Francis. Ini pung maulagang paganaka ra kekatamu, that welcoming is not just a word, but an act of humanity. Thank you, Miss B, for the beautiful material you provided us as we, sana there will be times na ma-area ulit ini, ne po, ining pipagkwentuhan tamu about Lampedusa, the Pope's platform for appealing for the immigrants, ne po, kareng mag-migrate, protection, to protect, nanu ya ita? PRP, nanu ya? To, akalimutan te. Ita, receiving, protecting, supporting, and integrating. RPSI. Okay. Thank you po. Thank you po. Kumusta kaya, kumusta po kareng angga-anggang kaluguran yu keng bie, kapamilya, kakilala, kakaluguran, makipagsapalaran king aliwang bansa. Our hearts and our prayers go out for deng kapatad tamu, kakaluguran, kakilala, somewhere there in the Kuwait, Middle East, ne po, lalu na po ngeni ing gera at mitas na naman ing gasolina. Na, nanding abak. Minimum of, yeah, mamialungan ya po about 10 pesos ing increase. Announcements, bisita parokya. Vicariato. Vicariato. Ayan po, sige po. At, hello, Among Jess and permanent committee. At of course, atyu ne po ngeni, mag-announce tamu mu. Yes. Atyu ne po ngeni ing Birhen Coronada king parokya na ning San Guillermo, Bacolor. Bacolor. Ayan. At bayu tamu pu manyundu, pota kalingwan ke pu. Payabut mi keni pung radio family, king kang Among Ricarty Macalino, ing malugud a pamakirame king pangawala na pu bie ning kayang tatang i Reynaldo Macalino. Mekiabe ke pu na bengi, magmisa ya i Among, and we joined him. E mi pu balu kasing oras, basta nang karatang mi karin, atyu ne pu at mekiagum kaming Father J. Carr Silva. Silva. Ketang libing, ay, ketang misang meangu bie, ketang tauling bengi na bengi. The father of Among Carty was buried today, this morning, king, I think, Santuario. At dakal pung salamat and God bless you pu to my good friend, Ma'am Lota Katakutan. Mikit kami twice ketang lukas paldas anyang Sunday at ita pung napun king misa kang Among Carty. Ma'am Lota Katakutan, nakasi lagyu ing asawa na, Brother Romeo, nani lagyu ing idol, ne pu. So, Brother Aaron, ikami nga dong Apung J. Carr, mekumbira na ke pung mag-grocery ketang kayang lugar king San Luis. Ma'am Lota Katakutan, dakal pung salamat. At syempre, ulitan ku pu, Among Jess Manabat, Among Tok, ampo pa pu ring Saint John Vianney Community Vicariate at, of course, the Permanent Committee of the Virgen de los Remedios. Remedios. Okay? At ini pu, ne, Mong, ini pung VDLR tamu pu. Atyu ya, at sinabi yu pin pu, Mong, atyu ya pu kasalukuyan king San Guillermo Parish. Atyu kami na pu nanyang lalakad de. Yes pu. Bali, angga ya pung July 27 karin. And then July 27 to August 3, milipat ya pu king Saint Joseph Parish. So every Monday ya pu mililipat ne. Yes pu. At magsilbi taya pung antabayanan at panalben via online live streaming ing Visita Vicariato 2026 king Facebook page at YouTube channel. Congratulations kang Among, ing Rector Administrator na pu ning Kabetikan, Father Harold Garcia, at siyempre ing tinanggap na pun i Among Ted Valencia ning Parokya de San Guillermo. At ayan pu ne, antabayanan taya pu ining Visita Vicariato via live streaming. I-search taya mu pu kareng Facebook tamu ing 91.9 Bright FM o kaya naman pu ing The Roman Catholic Archdiocese of San Fernando. Ayan pu. At mamasa tamu pa mu pung comments. Oh, yes. Ne, Among. Kareng, iksu talaga kalingwan. Ayan. From Maria Concepcion Pingul, Mayap a ugtu pu, Among Mon and staff. From Arnold Mungkal, mayap a oras pu, Among Mon and kareng staff. Makanyan mu naman kareng suki ning Kwentuhang Katoliko. Brother Arnold, lumipat ne kaya kayu kanyan. Mabiga, San Rafael. From Shirley Halili, mayap a oras pu, Among Mon, staff at kareng kayabe, manalbe at makiramdam kening KK. Doble-doble ingat tamu pu. Mayap a oras mu rin kang Brother Aaron. Wow. God bless kekatamu ngan. Dakal pung salamat. Kaling wali Alden, ne? Alden Aaron. Atin pa pu. From Maynard Pineda, hello pu, Among Mon and Brother Aaron. Tom Pogi, ba? From Tom Pogi Bautista, mayap a ugtu pu, Among Mon at kareng ka-KK. Long time no see. Manalbe at makiramdam, naku pu ibat king parokya nang Santo Niño and Good Shepherd Parish. Among Vic, ing karela pung parish priest. From Raquel Mercado Panlaki. Hello pu, mami na pung Arki. Kumusta pu kang Arki? Mekauli ya pu, ne? Wow. Among Mon, hello pu. Good PM pu. Maswelu na ku na naman pu makiramdam kekayu. Kapilan kaya pu makipangan kekayu. Tuki. Ayan, from Lota Garcia. Happy Tuesday pu, Among Mon and Brother Aaron. From Cora Valencia Palmones. Hello pu, Tita Cora. Kumusta pu kang Tang Rudy? Mayap a ugtu pu, Among Mon. Makamis ing mamamis. Dumalan kayu pu minsan ken ne pu, manyawad kami pung mamamis. Pagsabi pu kang Tang Rudy. 3 months ya pu i Mami mangkuringan yang Sabado. From Ryan Sawal, mayap a oras pu, Among Mon, Brother Aaron, and ka-KK. God bless pu. At kang Perlit, Ma'am Perla Gumin from Floridablanca. Ayan. Good afternoon pu, Among Mon. Mekiramdam kayu pu, Ma'am Perla. Ayan. From Ofelia Samson, mayap a ugtu pu. And then may comment ya pung pasibayu, Perla Gumin, Brother Aaron and Among Mon, God bless you. God bless you po. From Crismel Kiambao. Tita Meli, Kong Chris. Hello po. Hello po, Among Mon and Brother Aaron. Ingat po palagi. Praying for you always. Malapit na po yung Fiesta Santa Ana. Imingat din po. At ay nipin po mong panagkat ibat king Santa Ana Parish. Magsaya tana, magsaya la ring debotos. Magsaya, magsaya, Santa Ana. Magsaya la ring debotos ampon balayan ding Dios, keti king balen ampon parokya nang Señora Santa Ana, king kapagmasusyan ning 410th a kafiestan ning kekatamung pakamalan a patulunan king daratang a July 26. Anting Sunday. Yes pu, anting pamagsadya. Sunday. Iti la ring tuntunan king novenario ampon aldo kafiestan. Ay ni pu, tandanan taya pu, novena prayer, 5 PM ya pu, at ing novena mass, 6 PM. Ngeni ya pu ing day 5 da, at ing manimuna pu, pota pung 6 PM novena mass, i Reverend Father Joselito H. Vital. At bukas pu, ing day 6 da, ninu pu kaya ing magmisa? Ninu pu kayang magmisa king karelang novena mass? I am a humble, metung ku pung malukang mapakumbabang menakap. Menakap. Dapat pu talaga makipag-concelebrate ku mu. Oneng ing original pung magmisa ken i Reverend Father Nolasco, Among Noli Fernandez. Oneng medyo mag-undergo ya pung ditak a medical procedure nya pin. Kung pangadita ya, kaya mu pu, minor ya mu pu itang kaya. But siniguraduan na na, siyempre, painawa ya pa mu. So, ay, 22, Maria Magdalena. Ayan, bale ing pipapagkwentuhan mi pu, ne, bukas ya pu i Reverend Father Ramon Vitores. Ninu ita? Day 6 ya pu. 17, 18, 19, 20. Makatula ya pin itang kanakung designation. Uling rektor ya pung Noli king Apung Mamangalulu. Gewa ra kung rektor, Santa Rita. E ku pu rektor, e ya pu rectorate ing Santa Rita. Metung ya pung parokya. Our beloved parish with Among Bogs as our parish priest. At aku pu ing kayang vicar. Vicar. Ayan. Palitan taya ita. Ayan. Kinuwentu ke pin kang Among Bogs yan nandin ne katula. Gewa ra kung rektor Santa Ana ya. Ayan, ita pung July 23, day 7, ing manimuna pu i Reverend Father Regnel Fuertes. Anak na pu ning Santa Ana. Yes pu, ing day 8 or July 24, Friday, manimuna pu i Reverend Father Reynaldo Cruz. The immediate former parish priest. Yes pu, at ing day 9, July 25, Sabado. Ing manimuna pu i Reverend Father Maverick Angelo Pelayo. Aro. Menyara ya pu, ne mu. Santiago Apostol. At karelang kapiesta, nanu la reng misa? Areni pu, Mong, ita pung aldo kapiesta, ne, magsimula ya pung 5 a.m., Kapampangan Mass ya pu, manimuna pu i Reverend Father Oliver Yalung. And then itang 6 a.m., Kapampangan ya naman pu, ing manimuna i Reverend Father Romer Tubu. And then itang 7:30 a.m., English Mass. 6 a.m. ya ing second Mass? 6:15. 6:15. Sige, makiabe ku karin siguro. 7:30 a.m., English Mass, ing manimuna pu i Reverend Father Jasper Sanita. Jasper Lawrence Sanita. And itang 8:30 a.m., Kapampangan, ing manimuna pu i Most Reverend Florentino G. Lavarias, TD. Hello po, Apundong, siklod pu. Yes, Apu Seto. 10 a.m., Kapampangan ya pu, ing manimuna i Most Reverend Pasiano B. Aniceto. Then, kayari na pu nita, 11:30 a.m., atin pung binyag. Then, 4 p.m., Kapampangan, ing manimuna pu i Reverend Father Raul de los Santos. Among Rao! Wow! 5:15 p.m., English Mass, ing manimuna pu i Reverend Father Jerome C. Roque. At ita pung 6:30 p.m. Mass. Ing anak na ning Santa Ana. Yes pu, Kapampangan, ing manimuna pu i Reverend Father John Floran Cortez. Mama Beth Cortez, good afternoon pu. Mama na pung. At tuki tamu pu keta 7:30 p.m. procession. Viva Santa Ana. Yes pu. Viva, viva. O, ita pu. Okay. Magandita na. Ay, atin pa pu. Atin pang comments pu, ne? From Raquel Mercado Panlaki. Mekauli ya pu, Among, anyang Sunday. Mibalik ya mu rin pu seminary nyang Sunday. Makapag-lunch bonding tamu rin pu, Among, paglutu da ko pu pota pung datang ya ulit, Brother Arky. Miss you po, Mami Raquel. Opu. From Cora Valencia Palmonesin. Sige pu, Mong. Abe tapin pala ne. Ketang Sabado, abe da ko pu king picture dari koya ku ampo di Maricel. Kayari ning misa king Chapel San Jose. Thank you po, Tita Cora. Ayan, dakal pung salamat kareng. Okay. Announcement, siguro po. Melody, Mang Uring, stay safe, take care. Tatang Abel at Mang Luding. At syempre, o, ita po, tomorrow, bukas ta ne, i-greet po ning atyu ta naman bukas ne po. So, dakal pung salamat at nanu pa rin ku tutuki tamung programa para king Martes, ne po. Payari ne po ing kekatamung Tuesday, KK. Tuesday, Kwentuhang Katoliko. Kaybat pu, pota pung 3 p.m., Chaplet of the Divine Mercy, 3:30 p.m., Sulis Kapampangan, Usapang Legal, 4:30 p.m., 5:30 p.m., Tuesday Novena to San Antonio de Padua. 6 p.m. pu, don't miss Among Pep, our Doctor of Public Administrator, Public Administration, DPA, king Barkadahan kay Kristo. Tomorrow pu, Mary Magdalene's Day, July 22, 6 a.m. pu, live mass from Imacon, Guagua, 8:30, Kasanggat Kalusugan, 9 a.m., Public Service Advisory, 11 a.m., Misa king Radyo, at ing Wednesday edition na pu ning Kwentuhang Katoliko. Katoliko. Ne pu. So, mag-hi ta na karing kekatamung kakaluguran keni king kekatamung radyo. Ayan pu, hello pu king Pampanga Provincial Jail, Security Guards of Mother of Good Counsel Seminary, Chancery, ASF and DSF buildings, Tita Paz de Jesus, Spiritual Children of Padre Pio, Cherry Pie Salon and the market vendors of City of San Fernando. Hello, Marivic, my good friend. Imang Nene Canlas, Imang Prima Kiwa, Tatang Aming and Imang Banang Dizon, hello po. Hello, Agnes and Hill. Reyes family, especially to Imang Mercedes, Kuya Bernie and Architect Arwin Joseph Santos. Madam Melissa Tulabing, Ma'am Rowie Santiago Tolentino Santiago. Mamita Milet Ocampo and family, si POSCO Office of City of San Fernando, Mayora V. At kang Josefina Paras. Special thanks din po king San Jose Parish, San Andres Apostol Parish, Nuestra Señora del Carmen Parish, Lord's Ascension Parish, Lord's Annunciation Parish, Santa Ana Parish, Santa Monica Parish, Santo Niño Parish, Our Lady of Sorrows Parish. Among Dines. Hello po, Systems Plus College Foundation, Children of Fatima School, First Mega Saver, Sir Jojo of Joday Bakery, at kang Sister Sol of Aurelis Bake Shop. And Daddy Rolly. Thank you po keng Del Carmen. Dakal pung salamat. Atin kang utang kanaku, brother, nanu, Manny. Mark Manzano. Mark. At itang pepadala nang Mama Son, malyari. Atyu pa kang Ate Claire. Anyway, mangadi tana pu as we conclude our Kwentuhang Katoliko today. Lampedusa, a platform for global concern for migrants. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Heavenly Father, we thank you for the recent apostolic visit of Pope Leo XIV to Lampedusa, where he brought your message of hope, compassion, and human dignity to migrants, refugees, and all who suffer displacement. May the Holy Father's witness inspire us to open our hearts to those in need, to recognize Christ in every person, and to build communities marked by mercy, solidarity, and peace. Help us never to grow indifferent to the suffering of others, but to respond with generosity, understanding, and love. Continue to bless Pope Leo XIV with wisdom, strength, and courage as he leads your church. May the fruits of his visit inspire lasting hope and renewed faith in all those he encountered. We ask this through Christ our Lord. Amen. Amen. Our Lady of Peace and Good Voyage, pray for us. The Lord be with you. And with your spirit. May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Bless all our migrants, our OFWs, and those already living in other countries. Ne po, God bless you po. Until our tutuking